paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, nakaluto ka ka din, Banang. Ay, dandani akon makaluto. Anyat orasan, di ka pa'y nakaluto. Na, agreklamo ka. Kat no nagado, ti inasikasok dito yung balay. Mabisin ta tao. Aguray ka kadibiit. Sakla ko man, tinagluto. Apay ngay maray takauguging mo day tarupam. Kauguging aya. Ipakitam ngamin akin ni Marikwanang. Ay, wain, pudno, maribanang. Agsumbangir aping-ping mo ti kaugugeng. Napuspuskol ti uging day tamakinkan ni Gade. Ay, jak paikit din masango akitaan to'y rupak iti sarmeng. Nay, apay kumaasaan mo ang masango, Mare. Kat no nagado ti araramidak ija balay may. Isukat day ta ti makagapaw. No ape asa nakanakiasawa. Ay na. Ay, nagado talaga ti mas asikaso iti unag ti balay. Ni Kapitan Laeng mo tinaskan nga asikaso ni Maribanang. Ay na nagado ti araramidak kumare. Amumat day ta. Taadamot ni badung mo. Ni badung ko ti mga asikaso ijay balay may Mare. Padasan na ti agsadot-sadot ta. Ay, mayat ano kasta? Tulada maani marituyang maray. Ningamin badong nati para laba, para linis, ken para luto. Para iwayway pay itinwang kun kaldeng Maray. Kat si kangay maray, anya ngay mati aramidam. Para chismay Bigbigat pay laeng, umayan makichischismes ni marituyang. Ay, sige. Padasat tuman mo't day taasing-asing ya. Ay na, kayat ko na ito inluto ni Ante Anadigwan ako kao. Ay, uray siya. Naglaing ki din nagluto ni auntie mo. Ang kain. Sino ay ito aginaw? Apay adamagam kit amumuno asino ti aginaw. Ni auntie Sika, ti aginaw, integ. Ha? Apay kumasyak ngay. Ay, nakapagdesisyon ako. Manipod ita, sikan ti mga ramid kadagiti trabaho diti unag ti balay. Nangigmaw ang kain. Apay nga akas ta. Kasano ngay ama aramid ko ti responsible ko akas kapitan. Siyak palang ti uay si kapitan. Awanin ang kain. Mapalaban kan nga glutaw kas kadaglinis. Apay maray, kaslada birbiru ka. Ay, birbirukak nga ro dagiti tanod. Ay, nakitam ni Kwarog, Mare. Nakitak mat dita paradaan itay. Amuklatan no apay abirbirukam. Ibaon mo manan ang mapangumatang iti paborito asidaon ni Kapitan. Saan, Mare? Mitingak man ida. Mitingam? Apay ang mitingam ida? Wain. Mitingak ida. Maipapan iti pakasaknan ti barangay. Ningay Kapitan amang meeting kadakwada. Ay, madamang aglutluto, Mare. Kan adupay, tilalabaan na. Adda istorya eken kamaray. Sigurado ang magustuhan da ito nga istorya. Umay ka manin makichismis sa bigbigatan. Jak maurayan ti aldaw, Maray. Nasken nga ichismis ko ken kada ito, takapudpudutan na paylaeng. Anya day taaya nga ichismis mo. Amom kaday, no asino jay istoryaan da na sikugan dito'y purok tayaw. Day tamanin matiway mo istoryaan. Kano nabayag daytan? Anya kumangay ti baro iti dayta nga istorya. Nanayunan di na sikugan, Maray. Katamam no asina. Ay, makauma. Inaldaw mo ten aday ta ti umay mo istoryaan. Di mo kayat adeng kain? Dayto yung di istorya at titanggam. Sigurado ang kabarbaro daytoy. Istorya agpay mo't. Adi kayat ko nga istoryaan.
Una umpay ngamin adenggan da ito istorya. Ha? Jak to kayatin ti umay makiistoryaken ka. Ay, kanayon la aday ta istorya ti kayat mo amang mangag. Kat puro mat nasiksikugan. Kaltanya nga ron ta istorya ngay. Ha? Sigurado am laang nga interesado ak dita. Amom kaday no asino ti tumaktak dar ita a kapitan. Di mo ko na. Wan maray ni Maribanang ita ti uay si kapitan. Ay. Oh, di maya. Mitingan na kano nga ro dagiti tanod ay ngam awan damay. Ay, kasano na ito yan. Nagsakit ti sikat ka nga aglablaba. Jak pa'y nalpas. Kasano nga day tangkay? Saan ka pa'y mata nakalutaw? Aywan. Jak pa'y nakaarong. Jak, amon no niya ti una nga aramidan. Dahil sa mati aggunay. No di mo kahit nga ungtan na ka ni Antin tun sumangpang. Aywan ka. Tulungan ako na. Jak matam mo no niya ti aramida. Aglaba ako nagluto Jak pa'y nakalinis. Ay nagadumot nga ang tinaskin nga aramidam dito'y balayaw. Kunak no nalaka ti para balay. Kanayon mo ngamin nga untan niyan ti banang. Ibagbaga man nalaka lang ti trabaho na dito'y balayaw. Ngam itata si kamay. Marigatan kagayam. Babasak di barangay hall. Apay ni mutin Maribanang tinakatungaw di opisina ni Parente. Apay, di mo pa'y nadamag. Tiyan niya. Ni Maribanang itati uay si kapitan. Anya. Apay ni Parente ngay. Iso ka naun ti para balay. Ay tinulan na kan. Agpadpada kayo na. Ay saus. Anya day tuyang ngay mapaspasamak. Nakaluto kan. Ay huwag gaya man niya. Ay sos, nagbuntog kan nga gungunay no saan ka pa nakalutaw. Ay naglinisak pa yun Kahit anyang nga rutar aramidam, agluto kan Ay aguray pa imut Hagi na naak pa imut tuyan. Agluto kan gunanay. Urayon pa'y lama kaungot Agluto kan. Way, nagluto akaw. Unay ka na ya. Inal daw malaki din nga ungit ka nga wek. Nagmeeting kayo kaden kwaraw. Wain kagawad. Niyan ti banang tinang meeting kada kamay. Kat anya nga tinapasamak. Nagungot niyan ti banang. Nagasang tugot-tugot na ti balunit na iti meeting may. Ay kaagnakam kayo nga rod atanod no kasta. Saan na kano kaya tinarugit a barangay? Agraman ti barangay haul. Masapul analinis ka now. Ado ti saan na akayat. Ungtan nanto pa ni Uncle Kaw no sana makaluto a dagaws. Ay gagpadpadadan ka ni Kumari Tuyang ano kasta? Danom, integ. Yala agnak iti danom. Ay, sige. Darasem ti aggunay Agtuyan ti danom. Nay, apay ngay, asaan analamiis? Apay, masapul ang nalambis. Nalamiis ti kayat ko. So katamday ta. Ay, baon ka laabaon. Sanak mo't akastakin ka. Ay so katamkit day. Nagadupay la reklamom. Uy, sukatak. Kasta launay ti panagparigat mo kanyak idi siyak ti para balay. Iso apadasem mo't ita. Makapakatawa mo't dayta istoryaan maray. Saan mo't makapakatawa iti panagkuna? Ay saan ay kunakano makapakatawa. Kunak man no kunam nga duty ka ita. Ay katwan, anya ti orasan aya. Aldawon na. Uwing gaya man niya. Ay naladaw akon iti mano nga oras. Ay katingkan Bayam man. Awan mo't lang ni kapitan ita. Ay gaya man niya. Ni gaya mon Maribanang ti uay si kapitan. Uray sumrekak inton madamdama. Sana bale, takumarik jay uay say. Kayat mo asawaan, mabalin latang agin istoryata. Katuan amare. Sige, ituloy mo jay istoryaan. Sige nga raw, ngam drama mo't itan. Iso asaan kan nga katawa. Mare, ag duty kan?
Wan, Maray. Ay, nagladaw kamutan. May salaangan nga oras ti panagdyuten. Mabalain, Maray. Nagkunakan ka ang mabalen. Ani Kapitan Tupay. Uray saan kami nga agduty a kagawad. Basta umay kami lang aglagbok ay mayatan. Ay saan ang mabalin kanyak dayta? Apay asaan kat o ay si kalaang ma. Na, saan nga rod ang mabalen? Makaungot kan sa matan. Apay, opisyal kaya? Na, uray tasyak nga rod ti uay si kaniintay. Saan ang mabalin? Kuna! Apay ngay asaan ang mabalin kat mabalin mo't kan ni Kapitan. Ay mabalin iday, ang saan itan. Ay, amin akagawad nga agdyutay. Masapul asumrak iti umno nga oras. Saan ang maladaw? Agrunda kayo itan ko araw. Saan mo't iday? Nagunget-met ngamin ni Auntie Kabanang nga o ay si Kapitan ka na. No saan kami nga grunda? Aya, naungit niyan time. Una tataba daw. Nang runa no igem na ti balunet na. Ay sal, nakamama. Ay, may mayat nga rod no iso ti Kapitan. Kumaa tataba daw. Ang saan matakayat ni uncle ko, ti agparabalay latan. Ay, uray siya nga rod. Marigata na nga agparabalay. Tanaungay ni Nanam Atuyan. Nay, paray. Agal-ala ka mo tibulong ti marunggay. Win, ilutok si daan mi kanibanang. Ay, umaya bang bagala paray. Ang imjak makichismis kagungat ni Banang no maladawak ang makalutaw. Ay, uray siya paray. Pang-urin nak ni tuyang ka no saan na ka makalutan. Makabanog gayam ti parabalay. Ay, huwag nga ron paray. Agarup ko iday. Nalakalang tagparabalay. Ay, nagbidot ta pare. Mahirap gayam. Bagay! Nakaluto ka? Ay, sas. Agawid akong paray. Apay ang mabutang ka kanituyang mo. Kano nakaisip ang mga ayabkan ka. Ay, di mula mo paray. Nakalamang di pang urna. Iso nga gawid akon. Anya ti orasan, awan pa'y nalutaw. Di ka pa'y nakalinis, di ka pa'y nakalaba. Ay, nagadumo nga minti paparamid mo tuyang. Dahita lang, nagado na reklamaw. Hindi sakti para balay, trabaho kamay. Ay, gusto na tuyang. Sumuko akon. Na. Apay nga ingatom dagita ma'am. Sumuko ka na talaga. Ay, di akong kayat ti parabalay tuyang. Kay, anya nga ron itati kayat mo nga ramidan. Ay, kit agbangkaga langin Nasaysayat pa Sigalatan ti agparabalay. Alam na ito. Taglutukan. Warog, ayan ni Uncle Mau. Rimuaran tay. Apay arimwar, kat saan na pa'y analpas dagiti trabaho na dito'y balay. Nakasakdo ka din. Isak timbaon na asimak dawan tay. Ay awan pa'y mat naluto. Apay, napanan na aya. Urnusan na kanupay ti barangay antay. Ay tapay, adak lang arudan. Diyak mo antay. Isumati ko nana. Mabalunot ko na jay nga Uncle mo, no kastalaan. Ay, di nakiramraman na antay. Ay, ingka nga ron ayaban ni Uncle mo. Ibagam nga umay agluto. Dahil, ay ayaban na ka ni Auntie Banang. Apay ka na. Saan ka kanupay mo ta nakalutaw? Diyak kaya ti parabalayan. Di iso ti bagam kan kwa na. Ururayan na kayo ti balayaw. Ag-retire ako nga agparabalay. Nabadnog ako. Tila papanam si Kaintay. Aldawan, saan ka pa'y anakaluta? Ay, agungat ka man ako nakon. Ay, mabalunot ka saan na talaga. Ay, agsinukatan iti kastoy. Diyak kaya ti parabalay. Nagbiit kamutan anauma. Ay, kaya ko ti kapitan. Sa anak mabandog iti kasta unay. Kat ita, amumonterik na ti agtagibalay. Ay, nagrigat gayam. Iso jakton agreklamo ba na? Ni Kapitan Enteng. Antay,
Dakkel ti problema mi kini Uncle Kao. Na, apay, anak kapanimid kayo dito'y tawa. Agpampanunot kami ngaminan, tay. Ay, entay, Saan mo disturbon ti panagpanunot ni Uncle? anya aya ti pampanunutan yaw. Dayta pa ng siminto iti kalsada tayo kuma. No asino ti mabalin na matangdanan ng agsimintaw. Day talaan ti pagproblemaaan yaw. Nagrigat nga ro ti agpanunaw. Nagkunaan na riga. Ni Uncle ko Ay, tulungan kayo na agpanunot. Tapno saan kayo amarigatan. Un manantay. Nasakit pa ikit din ti tuktok ka. Ngagpampanunaw. Nagado dita ti mabalin nyo atang danan nga agaramid dita kalsada. Sino nga'y kumantay? Dagiti ngay lalaki ngay standby. Nagaduda. Nangagmawang kail. Di damit amo dagiti lalaki ti agsiminto. Uray nagaduda. Dayta tinakkel ang problema, antay. Ay kat dagitay nalaing nga agsiminto at ibirukan nyo. Win ko mga raw, tapno sana sinsinan ti pan nakaramid ti kalsada. Anya nga iti aramidan ni Pari Badong. Ha? Ay, wun kaya mangkay. Ni tata ba daw? Ay, Nalaingag siminto day jay. Katuan, kat no inadal na day taabanag. O naikan badong, di ka pa'y pulos maibaon. Anya saan? Imbaw na ngagbalsay. Kat napanak, Mike. Mano nga oras mo nga agbalbalsay, ngem dudwa pa'y laang tinabalsig mau. Saan nga umanaya pagsungrod kaw? Ay, kat anusam Awan pa'y ganas amang ibaon mo't kan ka. Nakabumbuntog kang agtrab-trabahaw. Ay, di ka kaagyaman tan aramidag amin nga ipaparamid mo. ay mabalin nga ayabak ni Pari Badong nga agaramid iti kalsada marituyan. Ni badong kaw, kapitan? Ay kurang ti agtrabaho. Imbagada analaing nga agsiminto ni Badong Mao. Ay pudno day ta, kapitan. Ay ibagam kun na, tamang rugi intong bigat. Ay kapitan. Kung parik ngamin, isuti may sa akayat ko amang tarimaan iti kalsada. Di adan trabaho. Agtalakan ka ni kapitan, gapot akumpare na ka. Ay, rumbang lang mo ta. Ngamnay, partakam ti aggunay nagtrabaho ka. Ay, unay mo dahito Danag mo na yan. Saan mo nga ipadpada dito'y balay nagbuntog ka nga gungunay? Kababain kin ni kapitan, no nabuntog ka nga trabaho. Dua kami kinitata ba dong ngagkuyog ngagtrabaho, kagawad? Ay kat nasaya at ano kasta. Panagkunak, nabiit lang amalpas ang matarimaan day takalsada. Dayta mo ti amaw, kagawad. Kat, kaano arugyan yung aramidan day takalsada? Inton bigatan. Sigurado amalpas day ta itimabi Wala, kagawad. Ni tata ba dong paiti kunam? Nagagayt ka na alistong agtrabaho. Kan, nalaing kunampay Ay, sapay ko matamalpas adagos maaramid day takalsada tayo, integ. Ay malpas adagos. Kita ang nakuarog kun Pari Badong. Madapat ti trabaho da. Nagalistudan nga agtrabaho. Kinadapay dagiti dadu maalalaki nga agtrabaho. Naalistuda amin. Una, ewan tong ti reklamo ti kabarangayan. Apay nga agreklamo da, no nasiminton day takalsada apag naanda. Apo, mayat ti panagtrabaho da Pari Badong kun ikwaraw. Win garod, agpadadagayam anagagat nga agtrabaho. Oy sus, nagalisto da nga gungguray. Ay, aginanak mampay kwaraw. Katuna tata ba daw? Aginanakalay. Ay, nagpudot na yan. Mawatan ka tata ba daw? Talakay kan. Angin mo siya. Naskin laing agtrabaho Sige, aginanakalay. Ay, ito ka ako mampay dito igay. Ay, saan sabot yan ako mitkita ng Uncle Ma? Napanan iti barangay hall ni Uncle Kao. Ay, ay nagsapan. Kasta na. Alis to ngamin na kapitan.
Kasta ti mayat ang kapitan, naalis to. Maray, panagkunak. Malpas adagos ang matarimaan jay kalsada. Wan, Maray. Dayta mo ti adda dito'y panunot ko. Mayat ta inalan ni inting dakwarog ken badong nga agtrabaho. Wan, Maray. Nalay nga ang pili ni kapitan iti trabahador na. Win nga rod Ay, mayat mo ti panagkadwa da ka badong ken kwarog. Wan nga rod, Maray. Nubuy-buyaan mi nga rod ida ken ni inteng. Kat makita mi ti mayat atim puyog ti panagtrabaho da. Anya ko raw, mayat lang ti kadwam ani paribadaw. Unang kail, nagagat talaga ni Tata Badong. Ay, di ka bunto-bunto. Bagaan nyo, dagiti daduma kakadwayo, tapatakan da. Ni Tata Badong timang bagbaga kadakwada. Diyak kaya tinabuntong at trabahador. Amok na itang kail. Isungarod na parpartakan mi kini Tata Badong ti agtrabaho. Isungarod a pinilik ni paribadaw. Padamot ana alis to nga agtrabaho. Nayunam to nga rod ati tangdan may. Well, no problem. Siguradaw, maragsakan ni Tata Badong. Numamuan na anayunam ti swildo may. Mapanak man na nagtrabaho, tuya. Katwan Ingkan, tamangan numala daw ka. Ayan na nga, di cellphone ka. Apay, anwam. Ay, katitugot ko yung pagtatrabaho ka. Apay pailang nga itugot mo. Isupay adisturbo, iti pa nagtrabaho. Kasapula, isungaitan mo kanya. Siguradom lang nagtrabaho ti aramidam. Saan apuro silpaw. Wayne, amok ter aramiday. Tata Badong, may ka na tayo tuloy tanti agtrabaho. Ay, aginanak man pa'y beek ko harap. Kat na may sa oras kan nga ginina na. Mabit lang ay, dali pasiklaan da ito'y text ko. Umay ka nga rodan Wayne, umaya kaon. Umunakan, nagtrabaho. Nagsakit ti sikat ko ang nagkiwar iti simintaw. Apay nga agreklamo ka ita, kat saan kamot ang agreklamo, idi kalman. Kasanaw, siyak lang mo tinagkiwar iti siminto ita. Apay, awan ka duwam? At dani Tata Badong, hanggang bimuntog mo't nga trabaho ita. Apay, abim muntog. Tugot namin ti silpon na. Iso mas adado ti oras na ngagsilsilpan mo nagtrabaho. Ay, Pero miabuntog ni Tata Badong nagtrabaho antang. Ay, sos. Kasano nga ruden ngay? Saan nga rud amalpas adagos day takalsada no kasta? Ninsamot ka badong di magmag na, Maray. Wan, isaw maray. Agawid samit taon. Agawi din. Ngam kanon tupay ang makasangput ijay balay may nukastamot nga agsilsil po na magmagna. Disturbo iti panagna. Kita nakadumog. Ti ko na, Maray, delikado. Ta mga madisgrasya di ta kalsada. Amo na mo't date. Anay, adapay tricycle ang lumabas. Badong! Ada sumungat at tricycle! Dinan sa Malisyan. Ay, Badong! Aglisi ka! Mabalo kan sa adi na oras. Nakitang day jay dandanin na aksidente jay kalsada, Maray. Nakita mo't, Maray. Wan, ay na, kasta unay akigtot ko. Ay, kunak numaatalanan ni Pari Badong. Imbag ko na maata nakalisi jay tricycle. Ay, wan nga rod jay pa yung tricycle tinaglise. Day takot nga mintirigat na no ang silsilpon ang magmag na di ta kalsada. Ay, pudno. Ay, nakaam-amak. Bawal mo't kat talaga ti ag silpon kabayatan ang magmag na. No apay nga may nga inaramid pa ilan ni Pari Badong tikas jay. Kat amo na mo't adelikado. Ngarud sapay ko matabagbagaan ni Marituya. Dandani ka na aksidentay, Badong. Dandan nila ang may Sobrang aminan day ta pa nagsilsilpon mang. papasulam man ang dahil pa nagsilsilpon kon ako na. Kaya talaga mag, kuna ngamin kan kaasaan mo nga itugot day ta cellphone mo, numapan ka ag trabaho. Ay di naman surwan, kasapulang nga raw. Numa-aksidente ka ngay, asino ti marigatan?
awan sa balay no sana siya. Awan, Uncle. Bimuntog ti pa nagtrabaho ni Tata ba daw? Nadlaw ko nga raw. Kit no puro cellphone matin, into na rin na. Kasta aya. Maminsan lang agpala. Inton kwan, ag-cellphone man ay. Nagbidutak ang nangalakan ko na. Ay, talaga nagbidot ka, Uncle. Jak, mo asin madut ni pare badong. Saan mo't nakasta iday? Nas ka namang birok ta iti kasukat na, Uncle. May kan, Tata ba daw? Tay tuloy tati agtrabaho. Mabitlay, ngarag. Itay mo pa lang ibagbaga ang mabiit lang. Nga magsilsilpon kalaptamot dita. Aguray ka laing ka, day. Malamay, ngam awan pa'y naramidan ta. Malaman na yan. Mas ado nga ti oras mo nga agsilpaw, nga magtrabaho. Amom ka day marituyang. Nadismaya ni Kapitan itinabunto ka pa nagtrabaho ni Badong Mau. Ay, wan nga rod maray. Mababainak kin ni Kapitan. Saan ko mga minan nga itugot ni Kabadong di silpon na iti trabaho na. Indulin kaw. Agam inala naman ng kanya. Kita iso ti makadisturbo iti pa nagtrabaho na. Anya ngay nga tatinasken nga aramidag, maray. Apay, saan ka mabain ba daw? Pagbainak kumangay. Sukatan na kan ni Kapitan, ta nagbuntog ka nga trabaho. Kuna na? Kanya ngay, siyak pa yun ti mabain. Siya ka na lang agsiminto, sukatan na. Ipakita mo't ngamin anaalis to ka nga trabaho. Kinalis tuyak, may. Ay, mapana man lang nagtrabaho. Ay, katingkan na. Kitiyawat mo na, dahil ta silpong ka. Amok nga lamlamang mo manong kay. Ingkapay ang trabaho. Enton sumangpet ka nga itadkukan ka di cellphone ma. Nay, tapi kasta ngay. Awang mo't tungtungan ta kasta. Ayin kakidain, nabuntog ka nga trabaho, gapo iti panagsil-cellphone mo. Yes! Hey! Hey, Uncle! Hey! Mayat ko araw. Ay, maya ka talaga. Mayat. Apay ang naragsak kayo adwa. Ko araw. Ibagam ka ni Antay. Pero apay ang naragsak ta. Martak aminan ni Tata Badong nagtrabaho, Antay. Ay, kasta aya. Ay, nasaya at Intend ko nga mente, sweldo da. Iso nga ad-adan api martak da nga ang trabaho. Kain, indulin ni Nana tuyang ti silpon ni Tata Badong. Ay, kat, mayat manen no kasta. Ni Kapitan Enteng. Maribana, ibagaman kanyak tipod na. Aglamlamang ka din ni parentay. Day, saan matiamok? Apay kumangay nga aglamang. Numapana ka di barangay hall. Awan, numaya dito yung balayaw. Awan mo't lata. Sa dino nga di pakabiro ka kingkuha na maray. Pare, saan nga aglamlamang ni Inteng? Namin ano akaw nga agsubli-subli di barangay hall. Ang kanayon nga awan. Ayan na iya. Kwa, ada na panan na, pari Badong. Ay, rumor ka ditan, Inteng. Ay, awanan ni pare badong. Ay, nauman ang mangururay kan ka. Nagawi din, tamabisin ka nun. Ay, nasaya at mata na uma akon nga aglamlamang. Apay ngamin ay amasapon nga aglamang ka. Ay, makauma dahi ta akong paret. Inaldaw nga umay dito ay balay. Awan ka kanu ngamin ija barangay hall. Mapanak intun bigan. Panagaala iti inuraryon. Ay na, Inteng. Day talatan ti pagalistuam. Ay, uraya na nabisinan nga nagururay ka ni parenting di tabalay da, tuyan. Apay nga inururay mo, kaadamot akanayon di tabalay da. Ada ka nun napanan na kung na ni Maribanang. Napan ka kumangaminon ay ije barangay hall. Nagapuag mo di jay. Nakalak jeri daw. Nagadualan sana. Nga anya laangan nga itar aramidan dagita nga opisyal tayaw no kasta. Sagaribo, 5 gasot, 1 gasot. Marikwanan! Na,
Ay di nakdisturbuan maray, tanay. Mayaw awan dati bilbilangag a kwarta. Ay nagadumot tanday tabilbilangaw. Naglakwak. Una, nagadumot nga min ti agatang dito'y tersinam. Uwan kapigpigsaan na. Aya, isumot lagayam akanayon ka nakaluka. Apay, saan ka nga agjut-jutay ije barangay hall? Paypaylaan. Agpapada kayo kada kapitan no kasta. Mangrikipak gayam inton bigat maray. Ibagbagakken ka anta gumatang kaitan. Mapadmi alaan di honorarium me. Nagsapa ka na nakaringang kail. Mapanak iti barangay hall ita. Ay, sa wakas, mapan kamot langain. Inakalaan ti honoraryo ko. Ha? Ay, mapan kumot nga rut alaan ti honorarium ko ah. Ang gindatan Sige ang kail. Ang gindatan ba't lang nga agawin? Ha? Agawid ka dagaos? Una! Aniya ko mati aramidem iti barangay house. Kumpleto amay, nakakagawad mawang kail. Uray to pa'y kanon mo. Kumplito. Siyak pa'y ti umuna tanay. Awan agbantay ije tersina. Makiindo na ka ba't? Siyak ati umuna. Ay unay kamuntad kapitan. Imbagkan ka tawan bambantay ang tersina. Ay mabisina. Kahit ko ti maturok. Iso siyak ti umuna. Ay basta. Siyak ti umuna kapitan. Ano aramidem ko araw? Lanlansak man da ito'y ridaw ti barangay haul tataba daw. Apay alanlan saan? Awan mo't ti pagpadlak. Apay, ayan na nga, dagiti opisyal. Di kapitan tayo, ayan na. Ha? Ay, naalad ang aminan dagiti honorarium da. Iso nga, irikapdan da ito'y barangay haul. Ay, sa pa'y umayak pa'y kumagpatulaw. Ay, awanan na ti pagpatulungan. Nagawid da amin ay. Nagsapa pa'y mo ta. Sinamsambot kong to pa'y uray no adda ti trabaho kaya bangkag. Mapankalangan iti balay da angkel kao. Ay, agasam day tabannog ko ngay. Ang sigurado ka, nga da iya balay da ni Uncle Mau. Paray! Parinteng! Inteng, itay pa'y nga ay ayaban na ka ni kumparim abadong. Rumwarkan Paray! Basta ibagam nga awanak. Apay ayang ngamin adi mo kayat asangwan. Umay manin agpatulong. Kahit anyangay nga rod. Si ka nga rod ti kapitan. Paray! Ang rimkit di ginatan ko akar ni. Mabisina. Parinteng! Darasem. Ibagam ka ni pare ba daw nga awanak. Awan ni kumpare. Naggapuak iya barangay hall. Awang matitaw ijay. Imbaunak ni Kwarog dito balayo maray. Ang awan mo't lagayan ni Parinting dito. Awan nga rod ka no. Ay, aglam-lambang samot maray. Eh saan? Apay ko mga aglimangay. Ay, kasanuwa ngay nga ron nga agpatulang. No kanayon mga awan ni Parinting. Ay, padasam man nga asit gan ni Marikwanang. Takanayon mat ang nakalukat ti tersena na. Anya tigatangam. Sana ka gumatang maray. Umayak agpatulaw. Ay na, no maipapan dito'y barangay. Ni man langan kapita ti asit gam. Kit awan magkano dito balay da maray. Jak ngamin masango tanay. Ado ti agatang dito'y tersina. Kita sino nga ron ka na kayo nga opisyal nga iti asigak maray. Ni kapitan. Na. Nga. Kat, itatanabsog ka. Anya nga iti aramidan. Tarak nagtikinan ko Di mo ko na maturog ka manan. No, apay mat na makapaturog at inlutong. Na, ado nga min unay tikinan mo. Iso ang makaturturog ka. Maturog akbit. Agulimak ka. Di ka agtagtagarit na madisturbo Antay. Di ka natagare. Nakaturog ni Uncle Mau. Nakaturog man ay. Birbirukan da iti barangay haul. Ay, ibagamlatan nga danapanan na. Kat no imbagak nga da dito'y balayaw. Iso nga umay ko ayaban. Ay,
Jak nga rod kayat ariingan, taagunget tumanan. Ibagak nga rodan ka dagiti mang birbiro kwenkwana. Ngagsublidan tulangay. Wen, kasta ti ibagam. Basta di mo mat ibagbagan ang nakaturog Nagpigasamat ng ti urok ni Angkay. Mangagaging gaditaw. Apay maray, kanayon mo't nga awan ni Kapitan di tabalayaw. Nagko na, Maray. Ni badong ko maray, agkarasubli di tabalayaw, ngem awan kanumay. Ha? Ay, wensa, Maray. Na, apay awon sa. Wingag paisaw. Awan ni Inteng, imay ni Paari Badong. Agpatulong ko man ni badong ko kin ni Kapitan. Kasta aya. Iso abirbirukan na. Apay, saan ang mabalin at tulungan ni Marikwanang? Ta isumot ti number 1 kagawad. Ipasa na mo't kin ni Kapitan. Ti amok, no awan ti Kapitan. Ti number 1 akagawad ti asitgan na. Ay na, saan min nga ammo no asino ti asitgan may maray? No ni Kapitan, wano ni Marikwanang. Saan asya kunaklagarudan? Na, kasla makaunget ka maray. Kasanaw, siya ti umayo kulit-kulitan. Kahit ano sama, tawan mo ti maasitgan mi nga opisyal. Nagado kami nga uopisyal. Siya ka na yun ang ti umayo kulit-kulitan. Anya nga iti serbina si kati number 1 na kagawad. Ay, uray pa'y siya ti number 1. Ha? Nagado kami nga opisyal kunakmanay. Ay, makaulaw kayaw! Pagpapasaan da kamay! Asino ti nakapila? Siya, tatabataw, papanam. Itulod nakman dita ilay. Mapan ko man ni report na iti official tayo nga awan ti serserbida. Ha? Pati ni Uncle Kao, i-report mo. Ay kitwi na. Kang runaan nga report ko dahil tang uncle ma. Ay, saan mo matangay raman ni Uncle Kao? Apay kumasan ko nga iraman. Kit talaga mga awan serserbida. Nalisto lang no mapanala iti honorarium na. Mala, paandara mo dahil ta tricycle mo tamapantan. Saan nga gandar ti tricycle Kao? Kapayasan nga gandal. Napirdi ka na. Ay, nagluga na kita sa balay. Nas ka na may report ko, nagita nga opisyal. Hintay, ni Uncle ko nga eh. Ay na, saan mon adamagan, Kwarog? Amumlatan Nakaturog man ay. Nakaringa ko. Nakariing mo't gaya man. Hintay bagakan ka, Uncle. Ituloy ko kumapay ti matulog. Saan ka na maturaw? Tain report na kayo ni Tata Bataw. Nangag mo, Inteng. Bumangon ka ditan, tane. I-report da kayo. Ayan ti Martilyo, kwara. Kabayang ka eh. Anya ti tarimana. Intalukatan di barangay hula. Delikada, no kunam ang nag-report ni Pari Badaw. Napangarudan nag-report. Ay, nasken ang mapakaamuan dagiti amin atanod. Ag-report dan. Among kaday no sa dino tinapanan ni badong ka umaray. Sa dinaw, tinapanan na. Napan na kayo in report. Anya? Amin kayo nga uopisyalis asanon nga trabaho. Unay mo't daytan. Pudno mga main, asaan kayo nga trabaho? Aglakla ko ak ngamen. Kahit ni Kapitan mo, maturog lang ti amunang aramidon. Siguro Kanday ta barangay haul, kanayo na ang nakarikaw. Ay, ag-duty tayo. Wan nga road, Kapitan. Ay na, napanmot gaya mo nag-report ni Kabadong. Ay, nalukatan ti barangay hall. Ag-duty ak nga rodan, Kapitan. Wala. Ag sinublat kamin karagiti padak akagawan nga ag-duty. Amin dagiti tanod kahit agrundada betul. Awan ti agturog-turog. Ne, badaw, kita umday ta barangay hall. Ne, nakalukat mo te. Saan laaday ta? Ne. Ninsamot pa rin ding dadyag paypayapay kanya. Ay, ayaban nakmay. Mala, inka ano anya ti ibaganakin ka? Itapay, ta na i-report ko iday.
Ingkan, asikaswanda kamot siguro itan. Ay, good afternoon, pare Badong. Na, uray ka latim Magdar, anang kablaw kanyak pare ah. Please come in. Agtugawak ka din pare. Sit down, please. Na, apa yan pare? Hanya ti mapaspasamak. Kaya't ko lang nga ipakita ka, ti di kalidad a serbisyo, nga ipapaimi dito'y barangay. Aya, Mabiit lang, ta ipatimplaan ka iti kape. Kwaraw! Agtimpla ka iti kape ni pare Badong. Unang kay! Oh, hada pa'y libre a kapi ah. anyat kaya't mo tinapay. With palaman, uno walang palaman. Ay nagmayatay. Kastoy kumakanayon pare. Wala! Kastoy at talaga pare. Tapno awanan ti agreklama. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?